Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Alingan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryu king ligaya, ing pamanuli da banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang papalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu karing sabla. Kaniti pung banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Zinia Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alpeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcely Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Virginia Luge, Luz Angeles, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, K&K Mart, Consolacion Ungcad, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Ryan and Jesma Banting, Eduardo and Frida Gomez, Exmundo Forteza, kambe da pu ring karelang familia. Antimurin para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, Lester Kate Benedicto, at John Edward Datu. King birthday da ri Monina Manuge, Adrian Jarrell Banting king kayang 11th birthday, Maria Banag, Maria Angelica Mercado. Para king safe travel da ri Renz Alfonso Quioza, king quick recovery nang Gloria Foley at Olga Mercado. Para king complete healing da ri Mylene Lopez, Marlon Gamboa at Norma Galang. Antimurin para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Victoria Mercado, Isidro Gomez, Manolito Quiboloy king kayang second death anniversary, Jel Cortez, Jose Guanlao, Felixberto Jr. king kayang first death anniversary, Remio Manalo king kayang 16th death anniversary, Pedro Cabrera at Maria Paz Cabrera. Para king kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Jose, Aguinaldo, David, Alona, Simon, Raymunda, Marcial, Nelmert, Violeta, Francisca, Jose, Adela, Angel, Alan, Alberto, Jaun, Herminia, Paulino, Apung Mayang, Pasensia, Ignacio, Sofia, Denise, Briedo Sr., Telesforo, Pelaya, Arturo, Apung Pijung, Salvador, Rosario, Nardencio, Egmidio, Ananias, Albert, Rodita, Alberto, Pelaya, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu king ka-22 Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, anting metung a balayan, makatipun tamu pasibayu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia. Panagkat at hamun na nining kekatamung kapagmasusyan, ing e ta sana miyuyunan king takut, kalupa nang Pedro, dapot kilalanan tamu ing idala nang sikanan at pangayatyat king kasalpantayanan, at tandanan tamu muna ya ing Ginu, bayu pa man itamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. O Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Itangan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, alang mayap a salang king kaburian mu, at pawang ating ulaga ing sablang manibatan karing gamat mu. Itanam mu karing pusu mi ing kapagnasan munye tula keka, at katmuan mu ring kaisipan mi king pamangilala king lugud mu, ban ing balang pamiisip sumulung king kabiasnan, at ing balang pamagmalasakit mi kumatmu ya king kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Meyamuyut ku keka, O Ginu, at kaburian ku naman ing pangayamuyut ku keka. Mas masikan ka kanaku, inya mesaul ku sikanan keka. Metung ku ngening pikalian da pati tingapun, at pitaru-taru ning balang metung. Balang ukdung magsalita ku, kailangan kung kulisak, at ngakung kukulisak. Katampalasanan at kaseran ing karampatan, uling ing amanu ning Ginu, alang pepasari kanaku, nune kamuran, kalibakan, king kekaban ning balang aldo. Maralas kung asabi, e ku ne isipan ing Ginu, e ku ne banggitan man ing keyang lagyu. Dapot balamu atin waring aping mikakaluku busal ning pusu ku, anti waring mikakaluku karing busbus kung butul. Matitikal kung mamigil kaniti, e ku ne agyung pigilan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. O Dios, ika ing kakung Dios. Tune ra kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau, mau ya keka. Ing kaladua ku, pagnasan na ka, mengari kung melangi, at mengabtak a gabun mau keka. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Paintulut mu ing akit da ka king banal mung santuario. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palak kening bie ku, inya pupurian da ka. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimo ning anting piesta, dalitanan da ka karing masayang kanta ning kapurian. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Uling parati mu kung saupan king lilung dang pakpak mu, karin masaya ku, dalit ku, keka e ku bisang kawani, uling liligtas da ku ring gamat mu. Mau ya keka ing kaladua ku, O Ginung kakung Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad ku, king uli ning maragul nang lunus ning Dios kekatamu, ipakisabi kung mayap kekayu, samban ye king kapamilatan ning pamadaun yu karing kekayung katawan, anting mabie at banal a ain. Tune babie tula king Dios. Iti ya ing tune kapanyamban a sukat yung idaun keya. E kayu makiapus king lakad ning yatung iti, nune ibayu yu ing kekayung panugali king kapamilatan ning pamagbayu yu isip. Kaniti yu atuklasan ing kaburian ning Dios, at akilala yu nung isanu ing mayap at ing katanggap-tanggap keya at ing ganap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Katutuan, o Ginu, ing amanu mu. Pabanalan mu kami king katutuan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Manibat na kanita, pepakilala nang Jesus karing keyang alagad ing kailangan yang munta Jerusalem at dumalan dakal a kasakitan king gamat ding makatua ning balen, ding pamuntuk ding saserdote, at ding eskriba, at ipapate re. Dapot king katlung aldo, mipasublian yang mie. Tiki neng Pedro king metung a suluk at nganang tinutul keya, "Ginu, e na sa ipaintulut ning Dios yan. Kapilan man, e sukat malyari keka ing makanyan." Inarapan neng Jesus i Pedro at ngana keya, "Mabating ka, Satanas! Metung kang bisang munye sagabal kanaku king pamisip mu, e king Dios, nune king tau." Kaybat na nita sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusan na ning keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya keya. Dapot ing ninumang ibating ne ing bie na alang-alang kanaku, akit ne. Nanu mo pin ing apala na ning tau, nung abandi ne ing mabilug a yatu dapot mawala ne man ing bie na? Kabud mete ya ing tau, ala yang arapat nanu man para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau datang ya, kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabayanan de ring keyang anghel. King panyatang na, ablasan na ne ing balang metung agpang king keyang depat." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Nanu mung panamdaman mu nung sabian da keka, "Satanas!" ngara. E ka pu mipakirot at saka kakaibat pu, tang apigunam-gunam mu. Aba, ing madadamonyu sa ini, o tinaus na kung Satanas, nga mu, ne pu. Manamdaman kang yang makananu. Pero, pagtakan tamu, bat kening ebanghelyu, i Pedro, e man mitasang minatma. Kumbaga, sana sibiahan na ning Ginu, pero tinggap na, ne pu. Bakit kaya? Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu, anyang milabasan a Domingo, tungkul ya naman kang Pedro ing ebanghelyu. Ale? Ale? O, nanu ing milyari kanita? Karina pu, pigkalub ning Ginung Jesus ing sablang kayupayan Kang Pedro. Ing buring sabian, kaluguran ne i Pedro. Pakamalan ne at pigkatiwala ne, anya pin, ngana, ika i Pedro at babo na niting batu italakad ke ing kanakung iglesia. O reni ring susi ning banua, ngana, nanu mang ipaintulut mu keti king yatu, mipaintulut mu naman karin. At nanung e mu ipaintulut keti, e mu naman mipaintulut karin. That is the context, ne pu. Minuna na nang penamdaman Pedro ing lugud, ing pakamal, ing tiwala na ning Ginu kaya. Anya pin ngening sasabian na ne, mengari mung anak, sasabian na ne ning pengari, o kaluguran, a sasabian na ne, it's out of concern. Bakit? Nanu waring milyari keni? Keni kasing ebanghelyu tamu, kaluguran kung kapatad, balu taya ini, tang neng kai miyunahan kang takut, ngara. Miyunan kang takut. Sung miyunan kang takut, miyunan kang nerbyus. Sung miyunan kang nerbyus, e na ka makayang mikirut, ne pu. Mabablangku ka, hanapin. Nya neng kai, ing yang nanu, aisip mu, ing yang nanu, asabi mu. Mengari ya mu pu yan, tang very first homily ku, e ku balu kinuwentu ku ne kekayu. King Mapalad, Arayat, Diyos ko, metung yang barangay karin. Ngana ning parish priest, ikang magumilya, ngana. First time, ne pu. Diyos ko, gana-gana gewa ku na ngan pampalako nerbyus. E ku mengan, bang kanita, e ka mabsi, ne pu. At kaybat karas karin, sabi da, mangabit ka kanung 25 keng sapatos mu, bang kanita, e ka makayang magnerbyus yang sikasu mu ita. Gewa ku ngan yan. Pero nyang talakad na ku, makanyan ku. E ku pu makapagsalita, ne pu. Anya pin, tepik na ku rugu ning parish priest keng gulut. Ngaku na. Aku na, ngana. O, yan ang migubilya. Kaluguran kung kapatad, neng kai sung manerbyus da ka, miyunan na ka ning takut, aro e na ka pu makapagsalita. Napun pu First Communion. Bayu ita, pekumpisalan ku la ngan pu reng anak, atin atang apat aralan a anak karela. Aganaka ku nyang atsu ku pu king bahay pari. Karin pu kasi Tagalog, ne pu. At kaybat, makanyan mu naman First Communion, lumapit ya ing anak kanaku. Kalapit ning anak, akakit ku, magnerbyus ya. Akakit ku pu, mikakarugan ya salu. E ka tatakut, ngaku, wag kang matakut. Halika rito, anak, kaku. Halika rito, iha, ngaku. Babai ya pa mu. O, ano, ngaku, kaya anong sasabihin mo kay Father? Ngaku, kay Padre. E pu magsalita. Talagang akakit ke, magnerbyus ya. Dita ka pinandit, akakit ke, mangilid ne pu, lua ne pu. Nya sabi ke, "O, wag ka iyak," kaku. "Tutulungan kita. Sumunod ka sa sasabihin ko," ngaku. Tatanggu ya. Sabihin mo, "Padre," mekibat ne man, "Padre," ngana, "basbasan niyo po ako, balbasan niyo po ako," ngana. "Ali, ali, ali, ali. Babai ka pa mu, nang balbasan," ngaku. "Basbasan," ngaku. Ulitin mo, "Basbasan mo po ako," mekibat ne naman, "Balbasan mo po ako," ngana. Ro, Diyos ko, ngaku, e ne talagang ayagkas siguru ing basbasan. Anya pin, "Oh, we get away with it," ngaku, "Tutal, formularies lang yan." Yun pu kasi itang, "Padre, basbasan mo ko dahil ako'y nagkasala. Father, forgive me for I have sinned," ne pu. "Skip na natin yan, sige," ngaku. Tapos, mangalgal ya pa mu rin, ngaku kaya, "O, anong kasalanan mo?" ngaku. Mekibat ya, "O, anong kasalanan mo?" ngana kaku. Bandang tauli, aku nang mangumpisal kaya. Wa pin pala, sabi ku, "Sumunod ka sa sasabihin ko." Anya pin, "Anong kasalanan mo?" Makanyan ing gagawa na ning takut. Makanyan ing gagawa na ning miyunan king takut at nerbyus. Nya pin, nanu ing ketakut nang Pedro, nanu ing kenerbyus na? Kasi ing umpisa ning ebanghelyo ngana, pepakilala nang Jesus karela, king ing kailangan yang munta Jerusalem, dumalan dakal a kasakitan, karing gamat da ding makatua ning balen, ding pamuntuk da ring eskriba, ay pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. O yan na, arapan na ne ing tune nang misyun ning Ginu tang Jesucristo. Anya pin i Pedro miyunan king takut, nanung sinabi na, "E na paintulut ning Dios yan," ngana. "E malyari keka yan," ngana mung sinabi kaya. Pero, nanung sinabi na ning Ginu? "Mabating ka king arap ku, Satanas. Mabating ka king arap ku, Satanas." E wari last week, sabi na pin, "Ika i Pedro," ngana. "Kaybat ngeni, mabating ka, Satanas," ngana, ne pu. Very human, Peter, ne pu. Ini mu naman ing kekatamung akakit, neng kai, potang miyunan tang takut, manimuna tamu. Pero ing sasabian na ning Ginu, e mu ku pangunahan, Pedro, keng kanggulut ku, tuki ka kanaku. Kasi aintindian taya i Pedro, kaibat-ibat da pu king Galilea. King Galilea, karin ya pu matagumpe ing Ginu, menulu ya, meyulu la ngan. Ing bulag, menakit ya. Ing pile, linakad ya, ne pu. Ding mete, sinubli lang mebie. At penaral ne ing mayap a balita, e gana-gana papalakpak kaya. Anya pin, mengari mu keni, sabian nang, "Oy, tana mu munta Jerusalem." That is the insinuation of Peter. Ali tana. Bang ta e na ka magkasakit, bang kanita e na ka mu dumalan maragul a sakripisyu king krus. Pero aliwa yan ing misyun na ning Ginu. Anti na mung sasabian, kailangan mibatang kasakitan. Kailangan dalanan ing e gana-gana ngeni, bang kanita mipagkalub ya ing kaligtasan. Na ining kasakitan a ini mamunga yang kaligtasan para king tau. Kaluguran kung kapatad, ding kai, e tana man magkasakit uling bisa tamu mung magkasakit. Nune neng kai kailangan tang danasan ing kasakitan, bang kanita miatyat tamu king kekatamung agyung gawan. Itang miparayu ka sana, agyu ke palang abutan ini, agyu ku palang dasnan yan. Kasi mengari kang Pedro, Galilea, safe ta keni, keni tana mu. E pwede ita. Keni tana bulaun, safe ta keni, keni tana mu, abe-abe tana mu. E na ko mag-obra. E na ko mag-aral. E na ko lumual, ne pu, para mangabiayan. Kaluguran kung kapatad, neng kai we have to take the risk. Neng kai pu kailangan tamung sungan ing miyayaliwa. Mengari mu pu, ngening panaun a iti, deng kanung anak ngara, medyu maina lang bagya katawan. O tela ku maina katawan, ngaku na pin kekayu, potang mangulu na la, potang malikut na la, potang e na ka makapag-obra ketang dapat mung obran, nang gawan mu? O ining cellphone, nga mu kaya. Mag-obra na kanita ne, yan ang bala kanita ne, manahimik ne. Pero pati nga pu niyang maka-cellphone. E mu kalupa reng batang 80s ken, batang 90s, nukarin kayu? Atyu ku keng gabun, magtabatintero kayu, ne pu. Keng aldo ngayan, miaslagan ka, anggang manuling ka, ne pu. Pero deng anak tamu ngeni, e tala buring mialdawan, ay, mapali nga tamu. Potang alimbawa, mipawas lang bagya, kuskus kene, kuskus keta, itamu muli tamung sisilim, gigitata ka, ne pu. Pero balamu mu, mas matibe la deng minuna. Ngening panaun a iti, ala lang patugut kareng mag-vitamin yang makanyan, mag-vitamin yang makanyan, mag-vitamin yang makanyan. Kaya la tinapa mu, karakal na rin naman panulo. Nang panaun tamu, ala naman mung vitamin, vitamin makanyan, ne pu. Pero kuyan uling malaya ka. E wari ikit tamu ini yang COVID, ne? Itamung pakaingat-ingatan taya ing sarili tamu. Ita pang manga-COVID, ne? Pero itang taung grasya ketang kilwal, makalage ya te gana-gana, mikaka-COVID ya. E ku naman sabian magtaung grasya tamu ngan, ne pu. Pero ing buri nang sabian uling exposed ya keng e gana-gana, mekad mas atin yang resistensya para kaniti. Kaluguran kung kapatad, ini akit tamu mu naman kareng kapatad tamung inchik. Neng kai we are overprotective to our children, ale? Pero reng, atin ku pung akaklase, nyang grade 6 ku, nung e ku magkamali. Potang kaybat mi nang megaral, lumibut-libut ka pa, mamialung ka pa. Pero ya, sabian nang gad, ali, kailangan na ku muli, kasi panayan na kung tatang ku. Atin la pung junk shop, ne? Potang muli ne kanu, dakal ya trabahadores i tatang na, pero makiabe ya keng pamaglinis karetang garapun. Kailangan niyang maglinis karetang boteng pigamitan, ne pu. Sabi ku mi kaya, karakal yu naman mag-obra, ot kailangan kang mag-obra? Ay, ini ugaling inchik ini, ana. Akakit ku pin naman, potang ing inchik atin yang grocery halimbawa, ing anak na, ay, Diyos ko, kayabe de retang magtinda. Balu na ngan ing presyu da reng delata, deng e gana-ganang panyaluan karin. Bakit? He is involved. Pepasakitan e. O neng itang Pinoy, nang agad ta sabian, aro, linya ye ini. E ku buring danasan da ring anak ku ing kasakitan a delanan ku nyang anak ku, nga mu, e ne. Anya pin, e me papag-obra. Anya pin, bandang tauli, ibie mu ngan ing luhu na. Bandang tauli, me-spoil de ing anak mu. Potang yanan dili na, kalpa ya, ne? Lampa ya, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ini nga manua na ning Apung Ginu, na neng kai kailangan mung dalanan ing e gana-ganang kasakitan a ini, bang ata miatyat Akit mu nanu ing agyu mung gawan, nanu ing agyu mung dasnan, nanu ing agyu mung pakiabutan. Len me ing Ginung Jesus angga ketang e mu sukat isipan a lugud, agyu neng ipagkalub ing sarili na, angga na king pangapaku na king krus. Kaluguran kung kapatad, aminan tamu na balang kasakitan a alalampasan tamu, aminan tatali, we become better persons. Maging tamung migit ketang sadya tamung pangatau. Mas metibe ka, mas meragul ka king kekang panlalawe king bie, mas melawak ing kekang pananaw. O yan pu ing daralan na kekatamu ning kasakitan. Ay naman itang pipilinan ming kasakitan, nune nung atsu ya ken, arapan me. E ka miyuyunan king takut. Kasi ngana ning Ginu, mabating ka keng arap ku, Satanas. Ing buri nang sabian, e ka keng arap ku, keng kang gulut ku. Tuki ka kanaku, pusanan me ing kekang krus, ngana ning Ebanghelyo. Ing buri nang sabian, bayu ka pa memusan krus, pinusanan ne ing kaya. Bayu ka pa mengasakitan, mengasakitan ne. Bayu ka pa mete, mete ne king krus. E naman itang isubu na ka mu king kasakitan at yalbe-albe ya, at saka ya gamus-gamus atyan. Ali, nune minuna ne kekatamu ketang kayang mayap a alimbawa, at o ining tukyan tamu, e tamu manimuna kaya, e taya pangunahan, at sana e tamu pangunahan na ning takut, ning nerbyos, nune kalupa na Pedro, atin tang mitmung kapakumbaban at tanggapan ing kamalian, at kaybat tuki kagulutan na ning Ginu, pusanan ya ing krus, mibatak ing kasakitan, uling karin mu akit ing ika, malyari ka palang miyatyat king kekang sikanan, ayabut ing dapat mung abutan, agawa ing sukat e mu man maibug panwalan, agawa mu pala. O ini ya ing tune talatuki nang Kristo. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan ta king Ginung Jesus ing bayuan na ing kekatang pamisip, ing pagkaluban na katang tetagan misakwil karing kekatang sarili, at alang takut mamusan king krus potang kailangan. Ngatangan pung sumabi, Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung pipilit dang patupad ing kaburian da karing aliwa, ituru mu lang gumalang karing kalupa rang tau, O Ginu, at tanggapan king ding aliwa malaya la't makabukud. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung e bisang munye king karelang sarili, paganaka mu karela, O Ginu, ing tinggap da ing sabla ibat keka. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung magnasang dagul king panapanakitan da, ituru mu la, O Ginu, ing dagdagan da ing saup da. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung mimisip king ing sabla malyaring saliwan, Ituru mu la, O Ginu, king ing bie e malyaring masali, inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung mamatul karing aliwa, agpang king pibandian da, ituru mu karela, O Ginu, ing atulan mu la, agpang king karelang pamibiebie, inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang ating taung mamawad kekang gawan mu ing kaburian da, ituru mu karela, O Ginu, ing pagdulapan da pa ing kaburian ning Ibpa, inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung manalangin. Panalangin, ing kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, binating mu ing bie mu, ban iligtas mu kami. Bayuan mu ing dalan ning kekeng pamisip, ban ding pamalak mi tukyan da ing dalan ning Dios, at e ke maging sumbagal king kekang tangka. Manatili kang kayabe mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun, iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus da kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na kapirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Itangan pu, kabatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagabuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Magkatatangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi, keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. O Dios, ikaw Kekayu pung kapatad ming e mekatanggap king banal a pamakinabang, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, babayu mu kami king kekang altar kapamilatan ning tinape ning bie. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Ala ku pung pangaku kasi atin pung second collection talaga. Yapin pu ing first Sunday, second collection, dareng kekatamu pung seminarista, den pung magpari. Yapin pu aduan mi kekayu ing maragul a pamanantabe at kasaupan karela, lalu na pu this year, medyu mitas ne naman pung bagya ing karelang board and lodging anya. Sana pu antabayanan tala. Kaba pung mag-second collection, samantalanan ku ne ing pamikatagun, i-announce kekayu ini pung daratang a parminggu ngeni. Ini pung Domingo ngeni, keng Biyernes, birthday na na pung Mama Mary. At itamu pu keti Kapampangan, atin tang debosyun king Virgen de los Remedios. Anya pin pu maganap ing koronasyun kanonikal na ning Virgen de los Remedios karin pu king Kapitolyo keng September 8, Biyernes, alas 3 ning gatpanapun, ne pu. Deta pung e gana-ganang bisang makiabe, munta karin, mikit-ikit tana mu pu karin. Makanyan mu naman pu, pagsadyan taya ing kafiesta no ing birthday nang Mama Mary, dudurut taya naman pu, ngaku pin kekayu, Krusadang Malati na ning Virgen de los Remedios. Bali pu, atyu ne keng kalima ngening aldo, ne pu. Megumpisa tana pu karin king San Rafael, bat ne pu Summerfields, Barrio Bulaon, Houseland. Pota pung gatpanapun, kasalukuyan, atyu ya pu keta king phase 2. Baboy ing aus yu karin o lalam? Magulitu ku pa pu e. Lalam, atyu pu king lalam, ketang phase 2, at magbisa pu potang alas 5. Kaybat na nitang talk, ne pu. So, BEC talk ya pu ini, Basic Ecclesial Community. Sana pu makapag-attend tamu. At kaybat ating misang alas 5:30. Magumpisa pu ken lungub ne keni king resettlement. Potang bengi, salubung nanda ne pu deng District 1. Keni pung court na ning Santa Barbara. Karin ya pu milagak kanyan anggang bukas, Lunes. Lunes, lipat de pu District 2. Keni pung court na ning Balas, ne? Kaybat, nanu na bukas, Lunes. Martes, Martes ya pin. Martes, lumipat ya pu king District 3. Nukarin ne kasi ing 3? Duat ne pu. Ketang court na ning Duat karin ya pu manatili. Kaybat kanita Miyerkules, lumipat ne pu kening gulut, District 4, kening court na naman ning San Vicente. Ne? So, sana pu, mekatuki kayu. At sabi ku pin, agyang e ya ken district tamu, itamu ngan sana, makisanmetung tamu karening misa. September 7, yapin na pu ing bisperas na ning ka-birthday, atin tamu pung Harana kay Maria. Magumpisa ya pu yan, alas 6:30 ning abak, itang scriptural rosary. Kaybat pu alas 7, Harana kay Maria. Kaybat pu alas 9, Tambuli kay Maria. So, ini pung magumpisang 6:30, angga na pung kapitangan bengi, abe-abe tamung salubung king birthday nang Mama Mary. At 11 o'clock, magmisa ya pu ing paring mataba, ne pu? So, salubungan taya talaga ing birthday na. Bang kanita pu itang September 8, talaga pung maka-reserve ne para king Archdiocesan Celebration. Makapagsadya tamu itang alas 3, atyu tangan pu karin king Kapitolyo. Mikit-ikit tana karin, pero pu nung ating bisang makiagnan, siguru ing convoy keni magumpisa yang 2 o'clock. 2 o'clock la pu mamako deng saken keni. Pero mas masanting bante tana ma-traffic. Mikit-ikit tana mu pu karin king Kapitolyo, ne pu. Ne pu. Ne pu! Pota la munta kareng court, Ginu ku. Ayan, ing Birhen pu, sana mikit-ikit tamu. At kaybat pu, e yu kalingwan, deta pung lamak tamu keng Birhen. Den pung beneficiary pala for this year, kening Solemnity of the Nativity of Mama Mary VDLR, Virgen de los Remedios, yapin pu reng kapatad tang katutubu. Ne pu. E gana-ganang alikum a lamak kanyan, manalakad ya ing Archdiocese tamu, parokya, para kareng katutubu, karin king Porac. Yapin pu sana, antabayanan tala't saupan deng kapatad tang katutubu. E gana-ganang collections pu, miras ngan karin. Bayang mitalakad ing balayan na ning Dios, ing parokya, karin pu kareng kekatang kapatad katutubu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.